E buon salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Oggi ci troviamo su un videogioco che tutti voi sicuramente non conoscete Fortnite E nulla Vi mostro un pochino il mio profilo Ho acquistato la pass battaglia stagione 3 Quindi ho questo personaggino qua Sono già al livello 21 Le sfide ce le ho completate tutte quante Nell'armadietto soltanto lui perché non sono uno sciocquone come i miei compagni E come tutti voi che sicuramente starete vedendo questo video Comunque adesso devo fare una bella partita con i miei amici E vedere dove riusciremo ad arrivare Sempre se ci sono adesso controlliamo un po' Se no ci facciamo una singola Raga comunque ve lo dico Non si sente voi o best C'è gente? No Però non ci sta niente qua È assurda la stalla stava solo una maglina Adesso mi la like Giochiamo con gli iscritti E quello sicuro Non c'è stava niente qua Fateci sapere se vi piace questo nuovo format Che se vi piace Porteremo altri video simili Porteremo altri video di sconfitte su Fortnite Clamorose ovviamente Sono le 3.39 in verità Ma no vogliamo brurre la taschina Mi bruda mi bruda Qua dietro guarda Sono le 3.39 Voglio ma chi ora sono? Ma lasciami fare lo youtuber da 100.000 iscritti Geni ma chi sono? Le 3.39 Ah vabbè Ok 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 Ma chi è giallo? Geni ma dove stai? Allutano Ma roba quello va a carciofola è possibile Ogni volta Guarda come lutto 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 Sopaticcio game Dagli dagli Guardi quella casa là E non lutto penso Oh c'è uno c'è uno ragazzi E uno 15 Vengo 15 15 15 15 Venite vieni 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 Dove sto Chi io Non so Ragazzi Il 15 15 Sono io C'è un altro Un attimo Ragazzi C'è un droppolo Vado a Luton Ah Gia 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 Siamo pronti per la seconda partita Stiamo pronto vai silverio ci siamo La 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 lande lettare Eh voglio Capire che io E allora vieni qua Ti lascio ti lascio il vampa Solo perché ho visto nelle 4 ore Io davvero sto registrando sta partita Senti ma finire ti muoveri con me Sì sono No io vado alla stalla scusami Ragazzi Sto trovando solo razzi Sto trovando solo razzi incredibile Lancia granate Ancora razzi Basta Best fail Come partite su Fortnite Fortnite Stagione 3 3 Fox Ragazzi adesso esce Lo scarelle Cecchino Cecchino Oh oh che è Piccolo Oh c'è uno Sta sul tetto della fianile Mi sta sparando Te lo giuro Te lo giuro No No Non l'ho vista Due volte No no l'ho vista Due volte No l'ha giochiappata la foto Cazzo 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 Dove sta? Aiuto Aiuto raga Dove sta? Dove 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 sta? Raga sta qua da me Ma sto을 Ma sto stacco cognone Ma colpito Ma colpito sta qua dentro Vai chi mi prego Ecco Ma come si fa? Ma non ci credo Ma invece di ammazzare voi quelli ammazzano a me Non lo so, proprio dei perdenti proprio Vai vai parco parco Vai vai parco Ok grande, bravo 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 amico Bravo bravo No, che è bravo Ma sono materiali Sono materiali, che lavoroso E poi c'è la sculata E poi c'è la sculata E dagli è Morto E che non vedo niente Mi sufo oggi Ma ci sono 1, giuro 1, giuro il ripreso 1, giuro era un colpo Ma come si fa E non lo so Eccolo, eccolo Madò Black gatto Non ci credo Mica Mica si è scemo Ma ci canta qualche canzone Oh, sta uno giù da voi E ma provo a fargli fare cacca Boom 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 E vabbè Oh Oh E quando muore Ci sta Mica so scemo Oh ma quanta vita c'ha Sto zuzzo Sto zuzzo Oh Bravo Bravo Oh Sì Ragazzi C'è lo scudo C'è lo scudo Ragazzi Sta venendo di qua Cazzo dietro Ragazzi Ce l'ho dietro Ce l'ho dietro C'è Oh Stavo in casa Sono due Uno fuori Ma che sudici Guarda che sudici Al mondo al regista Scommetti Faccio il partitone C'è uno qua Boom Oh aiuto Qua sta Sono leggendare Conochi e costruisce Oh Dietro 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 Cazzo Da me Da me Sempre Come sempre Non mi faccio i cazzo Guarda che Qua sei tanta Di colpa alla testa In culo St'arma Stanno là Oh Spara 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 Quello non è morto Aiuto Come cazzo è possibile Me lo merito Vai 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 Attenzione ragazza No Altre 150 Mo esco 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 A terra Anche uno di loro Sta a terra Io Una terra Un altro Cazzo Però Cazzo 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 Come sta Bombardando Oh Ma l'ho preso A terra A terra A terra A terra Cazzo Un'altra Un'altra A terra Simo Vai Andiamo Ci c'è un altro Sì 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 In altri video Ovviamente Non porterò Tanti videogiochi Visto che il mio canale È basato su altro Però ogni tanto ci sta E visto che Fortnite Va anche a bomba In questo periodo Ho deciso di portare Qualcosa Del genere Se il video vi è piaciuto Mettete un bel like Noi ci vediamo Nel prossimo video Un saluto Dal sottoscritto